Таких олса арбей ярдымды. Оладжах Вашингтон Киевны 400 миллион долларнен шантаж етті. Украина президенты Джо Байден ве оғлы Хантер хусусында таких башламаға шахси разылық бермек керек еді. Буақта Европа бірлігінде бірлешкен дәулетлерінің әлчісі Гордон Сондерінің Дональд Трампның олмасы мүмкін импичменті аққында шатлығында айтыла. Әлчінің айтқанларының стенограммасы кечінлерді яйынланды. Да, октябрь айында Сондланд әршені рет әті вебияс әф асла бува зиетке аляқалы олмағанына айтты. Яны шатлығына әсе президент Трампның құуф стратегиясына ән ағыр дарбе деділер.